Ma ti sai, scanzo, devi far rifiare la tavola No, non mangia Tu stai disturbato di stomaco Ma che stomaco, la morto nel cuore Ma che morto e morto, ringrazio la forestale per lo scampato pericolo Ah, la devo pure ringraziare il frenino E' vero, perchè tu soffri, soffri molto Indicipalmente Tomo Ho più povero Non hai con me? No Come dice un poeta? Eh, chiusa Contessa Contessa Che cosa è mai la vita? E' l'ombra d'un soffio sfuggiante E' mi è passato nel passato che non torna